Аныгы кэмҥэ биир сиргэ уһуннук олоруу, хамсаммат буолуу буортутун туһунан элбэхтик кэпсииллэр уонна суруйаллар. Бу кыһалҕа дьаҥ-дьаһах туруоҕуттан ордук сытыырхайда. Ону сэргэ үгүс дьону соҕотохсуйуу, муунтуйуу кыһалҕата кыһарыйар. Оттон биэнсийэҕэ тахсан, кэлэктииптэн арахсан, дьиэҕэ олорор аҕа саастаах дьоммут итинник кыһалҕаны өрүү даҕаны көрсөллөр. Маны барытын өйдүүр салайааччылар, быраастар баар буоланнар, киин куораппытыгар Аврора мэдиссиинэ килииникэтин иһинэн Туймаада көхтөөх уһун үйэлэнии киинэ тэриллэн үлэлиир. Биһиги уһун үйэлэнии кииммитигэр 55 саастарыттан үөһээ саастаах дьахталлар уонна 60 саастарыттан үөһээ эр дьоннор кэлэн сынньаныахтарын сөп. Инбэлииттэр сааһыттан тутулуга суох хас баарар саастаах дьоннор кэлэннэр сынньаналлар. Биһиги бу ЦАД диэн ааттаах норуокка биллэринэн ЦАД диэн кылгатан, ол аата Центр активного долголетия диэн тэрилтэ курдук үлэлээн уже сылтан ортубут. Дьоҥҥо норуокка уже биллэн эрэбит, элбэх хоту улуустартан кэлэллэр, бу куорат араас муннуктарыттан кэлэллэр уонна икки нэдиэлэ сынньананнар, эмтэнэннэр, оонньоон, күлэн, үөрэн-көтөн, ыллаан-туойан наһаа астынан баралларыттан биһиги бэйэбит эмиэ наһаа астынабыт. Ыам ыйын бэһис күнүгэр уон ахсыс сезон үөрүүлээхтик түмүктэннэ. Уон күнү быһа толору көрдөрүммүт, эмтэммит, көхтөөхтүк сынньаммыт, сэргэхсийбит аҕа саастаах дьону бу күн Улуу Тоҕой этнокультурнай комплекска сырытыннардылар. Кинилэри Аврора медицина килииникэтин дириэктэрэ Валерия Хлопкова эҕэрдэлээтэ. Олоххо көхтөөх сыһыаннарын иһин норуот дьокутаата Мария Христофорова илии баттааһыннаах махтал суруктары туттардылар. Киин уон ахсыс сезонун кыттыылаахтара бу долгутуулаах тэрээһиҥҥэ киэргэнэн-симэнэн, ырыа-хоһоон эгэлгэтин үөрэтэн, үҥкүү туруоран, бэртээхэй кэнсиэри бэлэмнээн көрдөрдүлэр. Кинилэргэ уопуттаах баянист Марат Петров доҕуһуоллаата. Хореограф Александра Посельская көмөлөстө. Биһиги тэрээһин быыһыгар аҕыйах киһини таба тутан санааларын ыйыталастыбыт. Мин быйылгы уон ахсыс сезоҥҥа киирэн баран ыстаарыстанан талыллан үлэлии сырыттым. Так биһиэхэ үрбэ киһи баар. Үрдээх үчүгэйдик эмтииллэр, томтууллар. Үрдээх үчүгэй бары эйэлээхтик эмтэнэн, томтонон, үтүөрэн, махтанан Медперсоналларбыт наһаа үчүгэйдэр, эйэҕэстэр, эдэр баай кыргыттар. Биһиги оттон бары кинилэргэ махтанан үөрэн-көтөн бу тарҕаһан эрэбит. Аврора поликлиникаҕа сүрдээҕин диэн махтанабыт. Уонна манна бары бэйэбит дьоммутун, саастыылаахтарбытын кэлэҥҥит сынньанаргытыгар, эмтэнэргитигэр дьону кытта алтыһан үөрэ-көтө кэлэн сылдьын диэн баҕа санаабытын этэбит уонна эһигини ыҥырабыт.